2020 Lungdam Bawl Pawipi thutangkona. Zogam, Kawlgam, Vaigam le leitung khempeuh ah om Khristu sungah kong it thu um thuzui nu le pa, u le nau, Zosuan tate khempeuh tungah 2020 kum a nuam Merry Christmas, Topa Jesu hong suah lungdamna thupha note tungah hong tung kimciat ta hen, ci-in omna Zogam Kawlpi Siampi Lian phualpi panin thupha tongdam kong luan masa hi. Mihing ganhing singkung lopa nuntakna a nei le a nei lote khempeuh in nuam a sak penpen hun, lim suaih siamte suaih, lim hoih pente sanga a hoihzaw, mihingte lungsim a nuamsak le tawl hong damsak December kha hong tung ta, lam bang pak ve ni. Tu kha pen mihingte gel loh, vana leng vasate, leitung le a bokvak ganhingte khempeuh le tui sungah nungta ngasa kaikuangte in zong nuam a sak mahmah hun hi sese hi. December kha i a lamdang pian ziapi pen in tu kha sungin Gumpa le Honpa Messiah pen simlei mi khat bangin hong suak a, mivom mikang, mizawng mihau, meigong tagah, cimawh daipam cih deidanna om loin mi khempeuh hong lungnuamsak mahmah hi. Thu in mihing suahna hong la a, mizawngte kiangah lungdamna thu, hentah kolbulh a thuak mite tungah suahtakna thu, mawhna le lungkhamna khuamial zing sunga a om mite tungah itna khuavak a puak ding le nenniamna a thuak mite tungah hotkhiatna thupha a tangko dingin hong pai ahi hi. Luka lian 4 a neu 18. Hih bang lungdamna thu a za eite in i lungsim sungah hehna, thangpaihna, hazatna, kimuhdahna le a hoih lo ngaihsutnate khempeuh paikhia a, a thakin i kipuahphat kik ding hun hoih hun pha ahi hi. Leitung tawh i lungdam khop theih nangin kimuhdahna pen itna tawh, phulakna pen mawhmaisakna tawh, hazatna pen theihsiamna le citpiakna tawh, kiletsakna pen kiniamkhiatna tawh i khek ding hun ahi hi. Tua ahih manin kiletsakna mualsangte totanin lungsim lamkawite tangsak a, gillohna leihumte nelsakin, thanemna guam thukte lametna tawh vuk phapha kik ni. Tua le Topa hong puak lungdamna thupha khuavak eite tungah hong tang ding a, nipi kal li sung tawntung i kigitna in zong man hong nei-in, i nisim nuntakna ah gah hoih gah pha hong gah ding a, Christmas lungdamna thupha zong eite tungah hong tungin ni bang hong tang silsial ding hi. Pasian kimlai eite a ding mihinga hong piang Jesu Khrist Bethlehem khua hong suah laitakin, tua Bethlehem khua mualpangah nek tawm thalawh a om tuucingte kiangah vantung mihonte in a masa pen zanvak la Christmas carol na sa uh a, tua in, "Lau kei un," a cih khit ciangun, "Van a sang belna Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen," ci-in thupha na pai uh hi. Tua hi a, Jesu hong suak a, hong ken hong puak thupha nam nih in, "Lau kei un, fear not," cih leh nopna, shalom, peace om ta hen, nuam un cih thuhoih thupha ahi hi. COVID-19, COVID-19 puldatna hangin tukum Christmas pawi pen kum dangte tawh kibangin mipi tawh i bawlkhop theih loh hang, Christmas pawipi sungin hih vantung mite hong pai thupha nam nih ahi, i launa, i patauh, i dipkuatna, i lungkham i sinkhamna khempeuh amah apsiam in lungnop khamuanna nei ciat ni. Tua bangmah in kitot kiselna, ki-etsat kihuatna le galbangsa bangah i kineih a i kidogawmna lungsim khempeuh hong suak Jesu Khrist sungah ap in, Zosuan tate khempeuh tungah Jesu Khrist hong ken itna le daihna a thakin hong tung ta hen. Zogam le Zomite omna khempeuh ah tua itna le daihna thupha, love and peace, laitual hong leng hen la, thupha namkim tawh a kidim a nuam kum thak 2021 sungah hong lutpih ta hen. Ci-in Hmimbang pianna Tunnu Zogam panin thupha tongdam kong paih hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah a, a tapa khat neihsun hong piak lungdam i kohna in eite in zong khat le khat ki-itna, mawh kimaisakna, kiniamkhiatna, kizahtakna letsongte kipia siam ni. Tua hileh Topa Jesu in kiniamkhiatna tawh Bethlehem khua bawng an nekna kuang sungah a suah mah bangin eite lungsim le nuntakna sungah zong hong suak ding a, Christmas pawi dawn dinga i kiginna khempeuh in man hong nei-in hong picing pan ding hi. Herod kumpipa bangin kiletsakna, kiphatsakna, hehna thangpainate tawh Gumpa Messiah i dawnkhak le Messiah i muhkhak loh banah hong piak ding thuphate nangawn ngah loin i tallawh kha lai ding hi. Topa Jesu hong suah laitaka vanmi siangthote in van a sangbelna Pasian minthang ta hen, leitungah thudik lungsim a neite tungah nopna om ta hen a cih thupha pen eite khempeuh tungah tungsun ni bangin hong tang tawntung ta hen. A za ngai khempeuhte tungah Topan thupha hong pia ta hen.